Amigo, el nivel que me acabo de pasar no me lo puedo creer. Le voy a dar corazón. Es uno de mis favoritos. Bueno, esperen, Espero que les haya gustado muchísimo este video. Ya saben que deben suscribirse, darle like, comentar y activar las campanitas para que no se pierdan ningún video más. Y bueno, chao mis dashes, nos vemos en el siguiente video.